ama saberin clear to zong te kan pathian nei chun lalpai su Krista mengin chibai ka bu ka cheu tuntruma hian puitling Sunday school zirlai korin le khathon thil fiana zirlai somni le pakwa korin thon ni bung ni chang khatranga chang som pasari thu pola le khathon lo tlinna kan zirlai te kan zir don ani a tuntrum kan zir tura hian zirlai masami chunzom na ang tlem atela ta chuan pola le khathon lo tlinna thupui zinga hian he tuntruma kan zirlai tura po hian pola hian korin le khathon pani na athon na hian lotlin na mu thu te tin ko ran ho ve zia te atlang pui ani a chuan he kan zirlai tura hian ama sabera chuan pola hian korin atlo athul chan asoi chunzom na alang boka tin ring tu nun dik tak mai mangai na te in ngai tlom na te apoi mo thu te tin chulawa chuan ale khathon na tak mai athon awanga ra tha amu awanga lom ne po kan mu telani chang khatatanga chang thum chang li thuwa hian atlang puin pola hian korin hi voi thum tlo to in avoi ni tlona hian ko ran ho te om dan tur ni a hriat thin anglawa an owanga hreomati thu te tin tlo chak le em ma sela tlo lo a thaber ria ria dawanga a tlo lo thu te kan mu a chuan helai changa hian ko ran ho te an om dan chungchang a hriat awanga alungai thu te hreomati thu te tin ko ran te hi a hlimna le lom na ber an ni a ko ran in ngei le ko ran lungrual an ni adu thu te po kan mu ani tin lekha thon chana po hian mai chana na taka in rila in zil ai chuan lekha thon hi thazok a hriat awang te po anima na lekha thonin he zirlai hi kan zirvini kan zirlai hi athon ta jok ani chuan kan zirlai hi athon ale khathona hi tita hian aken sak ti kan mu a tin chu lawa chuan he ale khathona hian zilna le khathon kan ti angchi le khathon na tak te po anianga achan chu ko khana mangai wang ni in a hriata chungte chu kan mu thei ani tin heti hun lai hian pola zirtin na satakin ko ran hote hian member hote jinga andawan soi sela tin anjinga misual khanti ko ran hote jinga ama do tu zirtin do tu te po ama nge po hian nok chuak hial tura angen thu te po bung masalama te po kan mu ani chuting khopa harsana kara chuan lekha hi athon ti kan thri a chuti chuan ko rana veidan le ko ran amu dan te ko ran du thu sam anga anom the turata na azirtina te poimo em na ro pui em maya ko ran ujinga hian in mangai te lo pung sela tin in unaw na te lo om sela dowa tin chung zong are thina turata na le khathon po hi hre tak chung si jul ti boxi in na tak mai hian athonani ti kan mu ani ma se chung zong hlotin na chu tita ni na tang an hrele hian alom po hi alom hle ani ti kan mu a chu pathian na thoro pui tak ani ti po kan hre thei ani chu ti chuan chung ko hrana har san na omawanga ko hrana buaina kan ti don nge ama nge polo dowa ama nge polo beya khatiang ho ta na le kha athon po ni ma sela a cheber hi chu adu lawani ti ko hrana mangai na wang hian alang ti kan mu a ta chon in ngai dam to na chung sual in an mani an ha tho awanga har san ron thleng te po chu
an chunga a cheber thleng lo tur hian adu ani ti kan zirlai atang hen kan hmu thei ani chu ale khathona hian chiang takin kan hmu a kan zirlai a hian chung ama le azir tin do tu tep chu lo omma sela he ale khathon na tak atanga lo sim le lo tha thu lo oi lo nun danglam lo omve chi lo te po dia bola setana khan an mani kha ani lo lam zong in a huai penganga an chunga chen na satak a thlengang ti po hi a hlau le thoti kan hmu ani chu eng dang wang ni no ko khan amangaya ko khan an hlim chuana mo pon no mati a ko khan an lung rual chuana ma pon hlim om ati a ko khan an nata an dam chuana ma po an atela wangin khang ho te po kha an chunga hrimna kan ti don nge thung rul na kan ti don nge la chun rom reng lo turin angin sakbok ti kan hmu ani chu engdang wang ni lowin chung chu dia bola hin rem chang amangin thina khurpui na sazo ka antlalu tangti alau wang ni in a hriat thei ani tin adot le chuan kan zulai a hian tirko thelim pol a hian thupoi mo de mai lali su Krista chanchin tha athina phumna le athole na chanchin rakhil tu te hi Krista rim tuite ti in kan hmu'a hei hi adang lamin aro pui hlei ka hri a isua thina le phumna le thole na chanchin tha rakhil tu te hi Krista rim tuite ti in kan zilai bu a hian kan hmu bok ani tin chu lo le chuan lali su Krista thina le phumna le thole na chanchin tha pom tu le ring tu te chu nun na tura rim anni a ring lo tu te ro chu thina tu rim ti in aron soi boka moi tak men aron thliar ranga heng te hi kan zirlai ti ro pui tu le ti dang dai tu ani bok ani tin atlang komna khan pola hun lai tang to in chanchin tha ani emo pathian thui mi ten mi bumnan le sumdon nan an lo man thu kan hmu a kan tun lai hun a po hian a omem ti te po ngai to na ti thui hle eng po ni sela polan pathian thui mi bumnan le sumdon nana manglo tura aron zelan hi tun huna tan poina poi mai ka hri a chanchin tha chu lali suar khelo ten lali su an lo hriat an lo rina chandam ani theina tura tan he chanchin tha hi khovel zong zong a hril tura ti kan ni hi ani na tak anga man puya ani na tak anga tlang au pui hi kan mo phurna ani ti po hi voini kan zilai tang hian a hriat thei ome chuwang chuan mi in pathian thui mi bum na na mo sumdon na na mo an lo mang thin ani point ke ni ro chu kan mang ve tur ani lowa lali suwa chanchin tha khelo ten an hriat theina tur tan chandam na la chang lo ten chandam na an chan theina tur tan chu ke ni ti be tur kan khil dan tur ani ti hi voini apo hian kan hriat thar le atan apoi mo hle mai tin he kan zilai chunga hian tita chungchang kan hmule tita hi pola hian alo soya tita chungchang thu kan hmuh hian ama hi Greek mi ani mirin om tak mai polan rin a ka fatak tia alo soile ka thian le ka tho pui tia alo soi hial ani hi le kha ken tirin ani hena tang hian he ale khathon hro pui le na tak mai ko khano ten an lo khret atanga in siam thanna nun dang lam an lo nei chanchin lom om tita hena tang an khele zel te hi pola tilim tu ni tin titarin om na le tita in pek na hi aro pui em maya he ring tu ro pui tak mai hi kan zir ve atan po a tho me tin atober na tan chuan voini kan zira hian ko khana hian in lungrual na om sela ko khana in pum khan om sela zirti na dang om lo sela tin pola zirti na chanchin tha ko khan ho ten he na a khil ba ka khelo te he na khil te ko khan om dan tur a khilang te hi tun kan ko khan la po hian kan zom apoi mo leng ka khi tin ko khan zinga eng mo harsan na om po hian polari ru anga tu ma cheto ril ru input tire mo tin chung te chu kan mi le sa kan u le nau te
an nat le kan na an dam le kan dama polan an lim le kan lim ati ang maya ril ru puturin voini ahin ko ran te hian tu na kan zir lai hi in tonatan kan zir chuatan mangila atho me tin kan khingpui dia bola hian na satakin ring tu te min ti chita tuma ke ma ni jinga pon na satakin min be te pon omang dia bola hian amaro chu chung zong chu sual na in an he a an boral hin lo turatan mangai na kan kuang ko poimo a kan chan chua an poimo a an ni hi kan khongai kan laina ta kan mangai apoimo chung chu dia bolen na satakin alo ne anga alo man ngetanga tlan chuale rual lo khopa na sa in alo ti boyang ti alama wangin kan ule naw heting chan chu ngai le eng amo wanga boina tok te po hi mangai ta ka kan kuang ko hi voini kan zir lai tang hian zir chuakila atho me ato bera chuan tun pola le khathon kan zira hian korin le khathon athon chan ahun lai le tun din mun te hi enge en ton tur kan nei enge zir chua tur kan nei ti te hi kan thiat kan zir chua apoi mo bokin ka ria chuwang chuan ko hran ho hi thaturin polan duwa in lungrual turin duwa in mangai tlang turin min duwa tin chanchin tha ril dar tlang turin min duwa chanchin tha le pathian thu te hi mi bumnan le zon na manglowa ani nang takapuang anun puya lali suwa Krista kan pathian ro puina turatana kan tho zel apoi mo ani ti min zir tir tel ani ti hi voini hian kan ria thar le atan kan soidu ani lalpan in zain mal som choro se amen.